King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. pasalamatan ding makatuking kambe ding karelang pamilya. Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Colo, Angela Chopaco, Catherine Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbokon, Chanel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Peli Hiyamizu, Yoli Chorocobo, Patricia Icomo, Joan Posoco, Apung Tina Yusun, Judy Simeon, Emily Bitug, Gigi Suniga, Annette Bituin, pamilya nang Victor Bituin, Pineda Kapati family, Cochon family, Efren and Emily Santiago, Chan Wally, Lourdes Calma, Romeo family, Emil and Lisa Duque, June and Andrea Santos, Roy and Ariette Lopez, Lance and Liam Dizon, Bong and Jorna Lopez, Yolanda and Gil Giao Soriano Senior, Andu and Josie Giao, Baby Dare, Josefina Abargar, Jeffrey Canlas, Christopher Diego, Joel Canlas, Michelle Fernando, Vivencia David, Joel and Desiree Dare, Carmelita Licup, Beto Campo, Junior and Susan Bondoc, Roger and Marites Nulud, Dan and Criselda Banet, Renato and Johnny Alfonso, Ronald Reyes, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Daila, Rosa Ginto, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obstain, Peter and Nena Kayanan, Apostolado ning Panalangin, Memaryo at CPC ning Barangay San Juan Bautista, Maria Cortez, Al and Lizelle Bitug, Patricia Ann Gonzalez, Maylee and Midel Mendoza, Manuel Epifania, Michael Analisa, Marvin Cherry Liangco, Michelle Prince Tomondong, Ernie King, Menelin Leman, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Russell Zane Manabat, Erica Summer David, Dolly and Reynaldo Bondoc, Danilo David. Kayadwanan, Joshua Palm Parbo, Stephanie Marie Ebuen, May Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Apung Usta Guanlao, Hasti Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Susing and Mary Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Regala family, Jerome John Paul, Jopet Mendoza, Hanus Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Paul Wadman, Arnel and Geraldine Dizon, Eliseo and Laura Medina, Maxen Caballa, Pablo and Reynalda Giao, Michelle Eleida, Ronnie David, Francis Romero, Tope Escasiñas, Juan Paulo, Hermenegildo Sanchez, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan, Ched Alfonso, Jonalyn De Dios, Catherine Ocampo, Josefina Ricafort, Ray and Dea Lansang, Rosemary Marasigan, John Gomez, Angel and Jason Guanlao, Ian Benedict Soto, Nestor and Aurea Tiomico, Dads and Beck Cuenco, Eddie and Ener Cuenco, Jose and Flora Cuenco, Marisa Cuenco. Kapaldanan, Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gaza, Marcel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Estelita Soriano, Kate Villa, Edison Mercado, Jerry David, Victor Lagman, Ben Lagman, Betty Romero, Abelino David Jr., Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Melonia Evangelista, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lay Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Bitug, Orlando Culala, Leonilo Bencelia, Orit Obstin, Lawrence John Renz Perez, Mimi Timbul, Felix Dizon, Gloria Dizon, Jocelyn Ocampo, Diosdado Lapira, Jordana Mezzetti, Asuncion de Ocampo, Marilyn Manlutak, Magdalena Victoria, Saksna Amara Laksamana, Herlinda and Pedro David, Domingos Sharon, Melfa Agbate, Mario Gatus, Epipania Liangco, Ernie King, Melchor David, John John David Caladua, Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedino, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medelia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Ruby, Cesar, Albina, Felisa, Marshall, Romel, Angel Aubrey, Camilla, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio, Pirillo, Lucila, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Onofre, Justina, Charlie Ocampo, Stephanie, Estelita, Roman, Remedios, Eulogio, Jesus, Jose, Nilo, Jose, Ernesto, Marcelo, Edita, Pablo, Maria, Lourdes, Julio, Edilberto, Amelia, Serafina, Zolio, Francisca, Jose, Dominga Gosum, Resting, Karina, Felix, Virinia, Policarpio, Josefa, Alfredo, Alejandro, Elizabeth, Josefa II, Maria Aurora, Beda Benedicto, Father Pedro Capati, Buena, Clara, Ernesto, Roman, Preda, Jose, Pasencia, Ines, Vidal, Pedro, Arman, Lita, Lucia, Anastasia, Apolonia, Amador, Juanito, Virginia, Basilio, Conrado, Maria, Edilberto, Rosalinda, Antonio, Jose, Juanita, Celedonia, Serafin, Maria, Mario, Elmer, Brigida, Oben, Rosario, Ponciano, Ricardo, Roberto, Bernardo, Lucia, Lucila, Elena, Augustin, Corazon, Ernesto, Jose, Belen, Crescencio Jr., Leonida, Leopoldo, Moses, Maxima, Romana, Florencia, Honorio, Victoria, Pasencia, Mark Anthony, Juanito, Sexta, Domingo, Tomas, Consolacion, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Abel Senior and Junior, Rosita, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Agnes Boying, Carmelita, Teresita, Florencia, Jaime, Angel Senior, Angel the Third, Lourdes, Monsignor Damaso Hinco, Juliana, Miguel, Maria, Victor, Jose, Maxima, Tomas, Brida, Fernando, Dolores, Euterio, Martina, Dendi, Juan, Rodencinda, Alfonso, Angelica Claire, Ricardo, Isidra, Rafi Vista, Natividad, Rodolfo, Santiago, Virginia, Mariano, Armando, Emilardo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cherry, Cora, Humbilina, Nuring, Pido, Jesse, Ronnie, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Maylin, Magdalena, at ding kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pangadyan taya pu ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pipabaluan ing Birhen Maria, at kinagli yang lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting king gasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawang yang tau, at mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apangituliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat ning pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatau nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. King lagyu na ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngeni ing kafiesta na ning kabanal-banalan a pusu ning Ginu tang Jesucristo, simbulu na ning alang anggang lugud na para kekatamu ngan. Anya pu kaniting kekatamung misa, idaun ta kaya ing pamanyamba tamu, kasalpantayanan tamu, at kapasalamatan tamu king lugud nang ning Dios kekatamu, na malalarawan king pusu nang Jesus. At ilapit kaya, iduang kaya ding ngang sabla tamung pamangailangan at intensyon para pu kaniting kekatamung banal a misa. Tahimik tala pu saguling ganakan ding mialiwa tamung kapagnasan at panalangin para kaniting misa tamu. Ginung Jesus, babangun mu kami king bayung bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, patawaran mu ring kekaming kasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pakanan mu kami king kekang katawan at daya, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios ming mayupaya, ing magtamasa kami karing kalam ning lugud a tinggap ming sisibul king pusu nang Jesus a kekang Anak. Ibuklat no sa ring pusu mi, ban makipakirake kami king kayang bie, at isundu mu ke sanang panuanan king kayang lugud. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moses ngana king balayan, E yu kakalingwan king tau kayung pinili na ning Ginung Dios. Pilili na kayu karing aliwang bansa ban baging mukud bandi na. Pinili na kayu at pepakamalan, e uling mas dakal kayu kesa karing aliwang tau. King kamatutuan, ikayu ing pekamalating diling bansa keti king yatu. Dapot tune na kayung kaluguran ning Ginu, at buri na ing tuparan na itang pengaku na karing pipampunan yu. Inya niligtas na kayu at timawa king pangayalipan yu king ari ning Egipto, king kapamilatan ning keyang upaya. E yu sa kakalingwan king ing Ginu, kekayung Dios, ya ing bukud mung Dios at tapat ya. Tune ning tuparan ing pangaku na, at papabal na ing lugud nang e kukupas karing libu-libung dai a malugud keya, at mamintu karing utus na, dapot anting ablas karela, at e ya mikanung lipunan na la retang masama keya. Inya sukat yu lang tuparan ding sablang utus na at tuntunan a simbat la ku ngeni kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, alang angga ing ganaka ning Ginu karing makitakut keya. Ulitan taya pu. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing mikitakut keya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sa kakalingwan. Pakibat. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing mikitakut keya. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at ing sabla kung sakit pakayapan na ku. Pakibat. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing mikitakut keya. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Pakibat. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing mikitakut keya. Ing Ginu, darapat yang katulan a matulid, keya lang papanigan ding malulupig. Pepakilala na kang Moises ing keyang kapagnasan, at king balen nang Israel ing dapat nang pagmulalan. Pakibat. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing mikitakut keya. Malunusan ya at malam ing Ginu. E ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tang kasalanan, ni ablasanan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Pakibat. Alang angga ing ganaka ning Ginu karing mikitakut keya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung kakaluguran, mikakalugud tamu, uling manibatan king Dios ing lugud. Ing ninumang lulugud, anak ne ning Dios, at kikilala ya king Dios. Ing e lulugud, e ne kakilala ing Dios, uling ing Dios lugud ya. Pepakit na ning Dios ing lugud na kekatamu, inyang tinubud ne ing bugtung nang Anak, ban mikabie tamu king kapamilatan na. Iti ya ing lugud, e uling kaluguran taya ing Dios, nune itamu ring liguran na, at tinubud ne ing keyang Anak, ban atbusan na ing kasalanan tamu. Pakamalan kung kakaluguran, anti na ning maragul ing lugud ning Dios kekatamu, sukat tamu naman mikakalugud. Ala pang bitasang menakit king Dios, dapot nung mikakalugud tamu, atyu kekatamu ing Dios, at ing keyang lugud maging ganap kekatamu. Balu tamu king manatili tamu king Dios, at iya manatili ya kekatamu, uling pigkaluban na katamu king keyang Espiritu. Ikit mi at patutuan king tinubud neng Ibpa ing keyang Anak bilang tagapagligtas na ning yatu. Ing ninuman mipapasiag king i Jesus ya ing Anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. Balu tamu at paniwalan ing lugud ning Dios kekatamu. Ing Dios lugud ya. Ing manatili king lugud, manatili ya king Dios, at manatili ne man keya ing Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King oras a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at maisip. Wa, Ibpa, uling iti ya ing sarili mung tula at kaburian. Ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak nune mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nune mu ing Anak, at detang birian nang makakilala kaya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral kayu kanaku, pablasang mamukut mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Uling mayan yang dalan ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan, at masayang fiesta na pu ning Sagradong Puso nang Jesus. Iti pung pusu nang Jesus, sisimbulu na mu ing kayang lugud, maragul a lugud para kekatamu ngan. Atin pung metung kasebian keng English na buri kung buring gaganakan kanita, ngana, "Of all things of the heart, be most careful." Sa lahat-lahat ng bagay, ang pinakaiingatan ninyo ay ang puso. Ay ang puso. Naalala ko po nung maliit pa ako, at kapag sinabi natin sa matatanda na tayo'y in love, madly in love, sasabihin ng mga matatanda sa atin, "Loko mo, apangan me wari ing lugud. Agyu na kang pakanan ning lugud." And then mag-iisip ka nga, "Oo nga, no, hindi." So sabi nila, "Gamitin mo rin ang kokote mo. Use your head as well." Pero pag ginamit naman natin ang ulo natin na mawawala ang lugud, Baka manhid at malamig naman ang magiging pagkatao natin kung puro ulo lang ang ginagamit natin. Parang maiiba tayo sa iba, parang wala tayong pakialam sa iba. So, paano natin ibabalanse ang puso at ang isip? Again, may kasabihan po sa English na gustong-gusto ko, sabi niya, "Use your heart that has a head, and use your head that has a heart." Gamitin mo ang iyong puso na may utak, at gamitin mo ang utak mo na may puso. Paano yun? Paano natin makikita ang pagkabalanse? Well, ang pinakamagandang halimbawa ay ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi lang po siya puso, meron din siyang utak. Marunong ang Panginoon. Alalahanin na lang natin ang paraan niya ng pagtugon sa iba't ibang nagtatanong sa kanya at para siluin siya, kung paano siya nakalusot sa pamamagitan ng matalinong sagot niya. Halimbawa, yung nagtanong, "Dapat ba kaming magbayad ng buwis sa Roma? Pwede ba naming hiwalayin ang aming asawa?" Yun ang utos ni Moises. Ano ang pinakamalaking utos sa mga batas? Natatandaan natin ang sagot ng Panginoon, napakagaling. Sabi niya, "Ibigay kay Cesar ang kay Cesar at sa Diyos ang sa Diyos." Sabi niya rin sa pagdiborsyo, ang pinag-isa ng Diyos, huwag paghiwalayin ng tao. Pinakamalaking kautusan, love God and love yourself and love others as yourself. Marunong ang Panginoon. Pero hindi lang marunong, malaki rin ang puso ni Jesus. Palagi pong dinidescribe sa Ebanghelyo, "And he was moved with compassion. And he was moved with pity." Naawa ang Panginoon. Na-move ang kanyang damdamin. He was moved to compassion, to move to pity. Ito po ay nagsasalita hinggil sa kanyang puso, ang kanyang malaking puso, na may pansin, may panahon para sa lahat-lahat ng tao, pati na ang mga gustong hiwalayin ng tao, pati yung mga gustong hindi kinalulugdan ng mga tao. May pag-ibig po siya at pagmamahal para sa mga makasalanan at para sa lahat ng tao. Ganito po ang pag-ibig ni Jesus. Gumagamit ng utak na may puso, gumagamit ng puso na may utak. Pero konkreto sa buhay natin, paano gagawin yun? Paano magkakaroon ng pusong katulad ni Jesus? Ako po'y nakaisip ng dalawang paraan or dalawang halimbawa. Unang-una po, we should not only think, dapat naghahanap tayo ng paraan. Madalas po kasi sinasabi ng utak, "Ay, hindi mo na kaya yan. Ay, tama na, hindi na, hindi na, hindi na." Pero sasabihin ng puso, "Hindi. Subukan mo. Maghanap ka ng paraan. Find the way to do it." Ang pinakamagandang halimbawa ko pong naiisip dito, kahit nagsasawa na kayo siguro sa halimbawang ito, ay si Apong Seto, ang ating arsobispo. Kapag lumapit po kayo kay Apong Seto para humingi ng schedule, hindi niya sasabihin, "Ay, hindi pwede. Ay, naku, wala ako diyan. Ay, naku, ay, sorry, hindi pwede. Puno na yan." Hindi po. Hindi siya magsasabing ganon. Well, ang utak niya siguro, "Matanda na ako, hindi na pwede." Hindi. No, no, no. Maghahanap siya at gagawa at gagawa ng paraan. Kukunin po niya yung schedule book niya, pakikita sa iyo, "O, yung hinihingi mong schedule, may kasabay na eh. Pero baka pwede nating ilipat dito, baka pwede kayong ganitong oras, o baka sa ibang araw kayo pwede." Maghahanap at maghahanap ng paraan upang mapagbigyan tayo. Kaya kung minsan pu, no, ababalitaan yu siguru si Apong Seto, nagbe-bless ng patay alas 12 ng gabi, binibisita ang nanay mo alas 3 ng madaling araw. He will find way. He will not say no. Ganito po ang puso ng Panginoon. Kahit gaano na pagkakasalang ginawa natin, basta't lumapit tayo sa Kanya, gagawa at gagawa ng paraan ang Panginoon. Maghahanap at maghahanap ng dahilan para matulungan tayo. Amen? Amen. Ikalawa, ang pag-ibig ng Panginoon ay may halaga. May halaga. Minsan po, meron daw isang matandang mama na hinimatay sa palengke. So, natumba yung mama at siya'y hinimatay, nawalan ng malay. And then, dinadaanan na lang ng tao, namamalengke sila eh. "Ay, kawawa yung matanda. Ay, kawawa naman. Wala ba siyang kasama? Ay, sino bang ano nito?" Wala. Pero walang ginagawa. Naaawa lang. "Ay, nakakaawa." Hangga't may isang lalaki, kinuha niya ang matanda, pinainom niya ng kape, pinaypayan, pinunasan, at hindi iniwan hanggang maibalik ang malay. Nung maibalik ang malay, tinignan niya yung mga taong naaawa sa matanda na dumadaan lang, "Hoy, hoy, kayo, magkano ang awa ninyo sa matandang ito?" May halaga ang awa. May halaga ang awa. Again, example ko po si Apo Seto. Basta't nagpunta ka sa kwarto niya, karanasan namin po mga pari ito, basta't nagpunta ka sa kwarto niya, may padadala at pababaon sa'yo. Kahit isang orange lang, kahit isang de lata lang, kahit isang corned beef lang. "O, iuwi mo ito sa kumbento, sa'yo na yan." And the few times that he visited me here in Betis, nagmisa siya ng fiesta natin, nagpunta dito minsan, sigurado po yan, may dala-dala. At alam mong binigay lang sa kanya. Kung minsan yung binigay niya, meron pang to Apong Seto from, pero di bale, bibigay niya yon, bibigay niya yon. Dahil sa matinding pag-ibig niya sa kanyang mga pari. Ganun po ang puso ni Jesus. Ganun ang pag-ibig ng Panginoon para sa atin. Sinimulan ko po sa kasabihan, meron ding isang kasabihan sa English, sabi niya, "The heart has reason that reason does not understand." May dahilan daw ang puso na hinding-hindi mauunawaan ng dahilan. The heart has reason that reason does not understand. At ipinakita po ito ng ating Panginoong Hesukristo nung idinao niya ang buhay niya sa krus dahil sa matinding-matinding pag-ibig sa atin, hinayaan niya, tinanggap niyang maipako siya sa krus. Kayo pong mga nanay na nandito, siguro naiintindihan ninyo ang pag-ibig na ito. Kahit na po mga tatay, na handa kayong magsakripisyo, ibigay ang lahat para sa mga anak ninyo. You would do that. And I have no doubt you would do that. Isakripisyo nyo ang lahat, ibibigay nyo ang lahat para lang sa mga anak ninyo. And compare that to the love of Jesus, kulang pa po. Kulang pa, pasensya na. Kulang pa sa pag-ibig ni Jesus para sa atin. Dahil ang puso ni Jesus ay ang pag-ibig ni Jesus ay mas malaki kaysa kanyang puso. The love of Jesus is far, far wider and bigger than his heart. Amen? Amen. Huling kwento po. Minsan may mountain climber, umaakyat ng bundok. Na sabi niya sa kaibigan niya, plano niyang akyatin ang pinakamataas na bundok, ang Mount Everest. Plano niya, akyatin yon, sabi niya. At naghahanda siya. Tapos sabi ng kaibigan niya, "Eh, paano mo maaakyat yon? Ang taas-taas at sa edad mong yan, hindi ka na pwede. Hindi mo na maaakyat yon," sabi niya. "Paano mo maaakyat yon? Ang taas-taas." Sagot ng mountain climber, "Well," sabi niya, "nauna na dun ang puso ko. Nandun na ang puso ko. Kailangan ko lamang sundan ang puso ko." Masayang fiesta po ng kabanal-banalang puso ng ating Panginoon Jesus. Magsitayo po tayo ngayon at ating ialay sa Panginoong Diyos ang lahat ng mga taong bahagi ng puso natin, lahat ng mga intensyon natin, lahat ng miyembro ng ating familia, lahat ng kaibigan natin, lahat ng mga nangangailangan ng dasal natin, lahat ng mga frontliners, nakakalimutan na po natin, lahat ng nagtatrabaho para maging magaan ang buhay natin, lahat ng kahilingan natin sa Panginoong Diyos, ating ilapit sa kanyang puso. Pati na po tayong meron ngayon nandito na ngayon lang nagsimba. At manalangin tayo sa Diyos para sa inyo, para sa mga intensyon ninyo. Nawa'y iligtas kayo ng Panginoon sa coronavirus. Nawa'y bigyan kayo ng mahusay na kalusugan, magandang kalusugan. Nawa'y ingatan ng Diyos ang familia ninyo. Lahat ng ito po ay tahimik nating ialay sa Diyos. Pati na po ang mga kaibigan natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayong araw na ito, si Jojo Giao, si Among Nitoy Malyari, Rose Gozum, Tiffany Ashley Reyes, Josefina Gozum, Jeno de Dios, Anthony Mendoza, Christine Johanna Lopez, Romualdo Regala, Baby Sunglao, Cristel Louis Jean Narido, Abigail Lampa, at Rochelle Magtoto. Para po sa kanila at para sa mga apostolado ng panalangin na feast day din po nila ngayon, nag-aalay ng misang ito, at para sa mga Barangay San Juan Bautista na naghahanda ng kanilang parating na fiesta. Para sa lahat-lahat, tahimik nating ipanalangin sa Diyos. Panginoon naming Diyos, kami po ay hindi makapaniwala sa matinding pag-ibig mo sa aming lahat. Wala kaming magawa sa harap ng pag-ibig na ito, kundi mamangha, magpasalamat, at mabuhay ng karapat-dapat ayon sa pag-ibig ng Panginoon para sa aming lahat. Ito ay aming hinihiling ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, lawen mu sa ring pusu nang Kristong kekang Anak, a mitmung lugud para kekami. King uli ning kayang lugud, tatanggapan mi iting Eukaristia, at patawaran mu la ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing lugud nang dakila ya ing meging dalan para idaun na ing kayang sarili alang-alang king kaligtasan mi, anya mitas ya makapaku king krus. Ibat king tagiliran nang metandus king sundang minagus ing daya at danum, at kapamilatan na niti meyaninag ya ing kekang Iglesia. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ning Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming miangubie at makatua. Ganakan mu la mu naman ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Peace be with you po. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Katawan at dayang Kristo, pagdala na kata sanang bieng alang angga. Amen. Amen. Ditak mu pung kababaluan, buri ta lang dinan mayap a oras at maragul a kapasalamatan ding apostolado ning panalangin na minyadsad pu kaniting novena at kafiesta na ning Sagradong Pusu nang Jesus. Dakal pu salamat karela, lalung-lalu na kang Dang Telu. At bukas pu, kukumbiran da kayu, kaybat na ning kafiesta na ning Sagradong Pusu nang Jesus, kasunod ne ing kang ima na, natural ing ima, yang e malaut, ing kalinis-linisan a pusu na ning Birhen Maria. Atin tamu pung misang alas 6 ning abak para kaniting kafiestan. Nung makapagdala ko pung kandila, kasi kaybat na ning misa, mika malati tang prosisyun, malating prosisyun, laut-laut, papunta mu pu kening gulut para king ing awang ing Birhen ning Fatima pu. Re para kareta mung simba pu. Okay? So, ing bukas pung Sabadung abak, e ne anticipated mass, misa ne pu ning Birhen. Deng ing anticipated mass tamu, mibalik keng dati, itang alas 5 ning Sabadung gatpanapun. Kaybat deng misang Domingo, alas 6 ning abak, alas 9 ning abak, ampong alas 5 ning gatpanapun. Deta mu pu. At patalastas pu, atin lang pisasaling Biblia, Kapampangan Biblia, modern version ning Biblia, keni pu king kekatamung opisina, ampo retang Betis souvenir t-shirts, dakal pa pu ing pwedeng saliwan karin. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. At pasalamat ta king Dios, pasibayu kaniting kekatamung bayung sound system na pigkalub na pu kekatamu ngan. Dakal pu salamat kekayu ngan, talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, katmuan na ke sanang lugud niting sakramento. Ilapit na kami kang Kristong kekang Anak, at saupan na kaming makakilala kaya karing kapara ming tau. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan Pusu nang Maria, panalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.